Azul fell-awen. Azul, aql-aɣ nerza-d ar yiwet ṭṭeḥṭaḥa. Akken i wen-nniɣ, am tmurt-nneɣ, am taddart-nneɣ swaswa. Kul tiɣmert s la brigade, kul tiɣmert s lkumisarya, kul tiɣmert s lǧameɛ, kul tiɣmert s ubaraǧ. Voilà. Aql-i taddart, tudrin, yiwet n taddart di tmurt taqbaylit. Aǧ ad ḥebseɣ axir. Donc aql-i di yiwet n taddart di tmurt taqbaylit, atan d'ailleurs ad twalim, llan les champs, yella kullec. Ok. Y a pas de problème. Voilà, tanemmirt. Donc ad tettwalim yiwet n taddart iger tudrin n tmurt taqbaylit. Ahna d les chasseurs ad ihin akkin-a. Ad twali les chasseurs. Wagi lɣella n tmurt taqbaylit. Atan lvillage-nni akkin-a, lvillage-nni agricole, winna n Cɛufa, village agricole. Akken i wen-d-nniɣ, ma dagi, attan la brigade gendarmerie, atan lkumisarya, atan la brigade gendarmerie, atan lkumisarya, atan ad nelḥu ciṭuḥ ar dihin tribunal, hina la grande mosquée, attan yiwet la mosquée dihin, attan tayeḍ zdat-inna. Voilà, d ayagi i nesɛa nekkni dagi tmurt-agi n Leqbayel. Donc, aytmaten, yettuɣaḍ lḥal. Annect-agi irkelli, les brigades, les barrages, gendarmerie. Voilà. Allah ma ilaq fell-awen. Ah, ḥeqq Rebbi ma ilaq ad nɛemmed akk annect-agi. Aha, ah. Attan. Hagi, la brigade, c'est une école gendarmerie, anda d-ssufuɣen les élèves gendarmerie, lakul-nsen. Atan. Wagi d lǧameɛ. Lǧameɛ Bnu Hilal isem-is. Ata. Dihna le tribunal. U deffir-inna llan tlata leḥbus. Aha leḥbus dihin akkin. Tagi yiwet taddart kan gar tudrin n tmurt taqbaylit. Awa netqeddem, ah. Netqeddem yerna mliḥ. Madam ḥekmen-aɣ lmuslimin, lmuminin, lǧazairiyin, wlad Bnu Hilal, wlad Bexta, سنكون أفضل جنس في العالم. Dagi les apparts, les commissaires, les brigadiers, les procureurs, les juges, dagi akk i zedɣen. Sɛan kullec, voilà. Ewa. Atan ay atmaten. Atan dagi daɣen takit lǧameɛ nniḍen d ajdid. Ahan, d ajdid. Awa, taddart-agi teččur. Teččur les brigades, ibarajen, iǧadarmiyen, iɛsekriwen. U acu walaɣ ara ccɛeb ma yella neɣ ala? Awa, qaḥqa yella, kečč ruḥen akk, mmuten akk ḥerraga. Akk taddart kamel ruḥen. Ha, ruḥen akk, ǧǧan kullec. Acu, iwacu-ten ay wagi tura? Iwacu akk les brigades-agi, iwacu-ten? Ilaq ad sɛun kra l'utilité, neɣ ala? Akka, sɛan l'utilité udragi. Udragi tlawin. Ah oui. Atta la brigade dagi twalaḍ? Atta la brigade ack-itt. Brigade gendarmerie, d'ailleurs, atan vert. Twalim. Atta la brigade gendarmerie. Tajdiṭ tagi, ussan-agi i tt-xedmen. Ah, taddart-agi teččur, teččur les brigades. Voilà. Ah, temleḥ taddart-agi-nwen, tesɛa leḥcic. Ah, dayen, iwet-d ugeffur. Iwet-d ugeffur, dɣa yemmeɣ-it. Ihu, tesɛam aṭas n matériel i taddart-agi. Wa n ccix lǧameɛ, d akamyun n ccix lǧameɛ. Ah, sɛan iṣurdiyen, remarque. Amek yesɛa iṣurdiyen ccix lǧameɛ? Bien sûr. Ma sɛan. Ah. I wayna d acu-t? Ah, Wagi ur teẓriḍ ara d acu-t. Wagi c'est l'école de police algérienne, Châteauneuf. Hada, dagi tteffɣen les polices. I tinna, la caserne militaire. Ah, safi, ferḥ i telliḍ, ih. Qrib ad k-nɛawen deg yiwet taddart di tudrin. Parmi tudrin. Ḥeqq Rebbi ar teččurem a winnat. Ar teččurem d leǧwameɛ, les brigades, les commissariats, ibarajen, les casernes. Ba, ba, tqeddmem, ah? Eh, wagi d Leqran Lkarim. Leqran Lkarim, c'est ça. Leqran Lkarim, dagi yesɛa le savoir d ameqqran. Ha-t-an Leqran Lkarim, win i t-itebɛen. Ha-t-i wihin akkin, d acu-t, a Ḥmed Aberkan, wihin akkin. Ah, wihin d axxam-iw nekkini. Ah, dihin i zedɣeɣ nekkini. De temps en temps, ah. C'est un village, c'est un logement unebdu kan, ttaseɣ-d deg unebdu taddart-agi. Ah, tebniḍ bien, Ḥmed Aberkan. Obligé, obligé ad tebniḍ bien. Ah, xuya, tebniḍ bien. Ah. Ana d akk les jeunes, c'est des Livraison, expédition. Eh ouais. Ah. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, ur telli la brigade gendarmerie dagi, ur yelli le commissariat, ur yelli ubaraj, ur llin les indicateurs, ur yelli le comité taddart, ur llin iɛsekriwen, ur llin leǧwameɛ, ur llint zzawiyat, Leqran Lkarim. Ulac acu yellan a wladi. Ayagi ad wen-d-mliɣ akk. Aql-i qrib ad ɛyuɣ i tikli. Ayagi ad wen-d-mliɣ akk c'est des usines. D luzinat akk deg yiwen umkan. Ma ur settent ara, ad tafeḍ waḥed qrib 4-5 millions ixeddamen i ixeddmen, donc 4 millions à 5 millions les familles i yettɛicin di luzinat-agi i tettwalim akka. Ad annect n leɛǧeb. Voilà. Kuni nesɛa yiwet n luzin i Lwad Ɛisi, yiwet deg winnat i Friḥa, Sonelec-nni Ɛeẓẓugen, atan ɣelqent. Ur ttɛeṭṭilent ara ad ruḥent d isu. Ma luzinat nniḍen, zedɣent-t lɛesker. Voilà. Ha-t-an luzin nniḍen ay atmaten. Mačči d brigade akken i wen-d-qqareɣ. Ha-t-an luzinat nniḍen. Hata, kul tiɣmert s luzin, kul tiɣmert s lǧameɛ, kul tiɣmert s kumisarya. Ad ttcebbiḥen dinna s les Land Rover, s yinnaten. Aql-i daxel luzinat. Yerna ulac ipulisen, ulac iǧadarmiyen, ulac yiwen ur yettakur, ulac hata, ulac iɛessasen daxel, ulac les agents de sécurité. Rien, rien, rien. Kullec des caméras, kullec les alarmes i yellan, d aya kan i yellan dagi. Voilà. Akken i wen-d-nniɣ, kul tiɣmert avec une bouche d'incendie. Ma tekker tmes, ad ruḥen les pompiers, mačči ruḥen ad ttnadin aman, ruḥen direct ad branchen dihin, ad sexsin times. Nekkni, ad ssiwḍen les pompiers, hna deg wasif-nni lqaɛa ttɛemmiren aman. Oh, dɣa yekfa uxxam-nni, dɣa dayen ur s-nessawal ara. Ahan luzin nniḍen. Awet-as ad tekker tura. Hatan luzin nniḍen. Dagi wala kinin ur xeddmeɣ ara, alamma win yewwet Rebbi kan. Il y a toutes les usines. Yerna nuna k-ixedmen la formation. Nuna k-, nuḥna k-id-ttawin. Atan. Attan la brigade gendarmerie nniḍen. Ad ẓret ay atmaten lluzinat. Kul tiɣmert s lluzin. Kul 50 mètres ad tafeḍ 50 mètres nniḍen d lluzin. Ad telḥuḍ 50 mètres d lluzin, ad ternuḍ 50 mètres gauche droite d lluzinat. L'arrêt les bus ay ttawin ixeddamen ma bɣan. Les parkings-nsen anda ara ttgarin. Hna d lluzinat. Ma d kunwi, qqaret talwiḥt n Leqran, qqaret ncallah, qqaret a Rebbi ṣṣer-aɣ, qqaret am akken Rebbi-agi d netta i yebɣan akk, ah? Xedmet tixeṣṣarin, ara tbennum n'importe comment, ara tbennum bla l'assainissement, bla ayennat, ara teqqarem a Rebbi ṣṣer-aɣ. Ad tettferrim, ad truḥem ar lǧameɛ, au lieu ṣaḥ ma txedmem akka xeddmen yergazen, lluzinat. Alagi a winnat mi ara wten waman, ad wen-d-sekneɣ nekkini yiwet lḥaǧa, kul tiɣmert, isem-is kul 100 mètres ad tafeḍ, amek i s-qqaren akkenni, les égouts. Kul tiɣmert. Hata. Zemreɣ ad k-iniɣ lɛaṣima ur cayden ur sɛin ara, hata. Hada, aql-i lḥiɣ-d acḥal. Atta yiwet. Ad nkemmel ciṭuḥ. Akka waḥed chaque 100 mètres. Atan lluzin nniḍen. Atan lluzin win ibɣan ad t-ikru, à louer, 750 mètres carrés. Ruḥ-d kru txedmeḍ. Ma tesɛiḍ deg uqerruy-ik, tesɛiḍ les idées, la banque ad k-d-tefk. Ruḥ-d kru txedmeḍ. Ulac nnuṭir, lekwaɣeḍ, la police, iǧadarmiyen, tijɛal, ayen, ulac, ulac, attan tplak, tsiwel, yella numéro de téléphone, siwel, ad d-iruḥ bab-is, ad tekruḍ, ad temsefhamem, ad tekruḍ, tqebleḍ, c'est bon, stenyi, ad istenyi, kul yiwen iruḥ di ccɣel-is. Ah, hna wagi, wagi yesɛa ula d iɛudiwen daxel-agi. Yesɛa amek i sen-qqaren akken imecṭuḥen-nni, iɛudiwen imecṭuḥ. Ah, ha. Hada nuqel wac bučamar, a bučamar. Azul. A balala, a balala. Amek? Ana Ɛebbas Lmadani s učamar. Kulci yella. Ala d Ɛebbas Lmadani s učamar-is dagi. Ma dagi ay atmaten d lsirk. Lsirk Aɛmer. Akken i s-teqqarem. Ha-t-an lsirk dagi. Dagi llan les animaux sauvages. Ha-t-an. Lsirk. Fkan-asen amkan dagi. Fkan-asen amkan anda ggarin akk, xaṭer lsirk ẓram ileḥḥu. Ha-t-an lsirk. Ana di Ɛerqiyab akk daɣen takit n lluzinat. Avec de grands parkings. Ay atmaten ara ɛyiɣ i tikli, ha-t-a. Hada, dagi lsirk. Lsirk-nni-nsen. Daxel-agi akk i ggarin. Avec les caravanes, avec kulci les animaux sauvages-nsen. Sɛan les tigres, sɛan les lions, sɛan. Filmaɣ-ken-id déjà yiwen ubrid. Voilà, atan diɣ lluzin ay atmaten. Atan ay atmaten, ma tebɣam ad takim. Ma tebɣam ad takim, ilaq ad teẓrem belli leǧwameɛ ur n-ttawin ara. Les brigades ur n-ttawint ara, les commissariats ur n-ttawin ara. Les barrages-nni n yiberdan ur ttawin ara. Kullec d akellex, kullec d aḍu, kullec d lxerṭi. Leǧwameɛ-nni d lxerṭi, kullec d ayen. Lakul-agi anda sɣarayen Ṭaliɛa Lbedru Ɛlayen, ilaq ad yettwakkes. Ilaq ad tettwakkes akk wannect-agi. Aɛeggaḍ-nni n ccix lǧameɛ sdiranjin la nuisance, ama d les animaux, ama d ugad ur nelli ara d inselmen, ilaq ad yettwakkes. Win yebɣan ad yeẓẓal, ad iruḥ ad yeẓẓal deg wul-is, deg uxxam-is. Ad ɣ-tixrem i dérangement, ad ɣ-tixrem i tektabt-agi, ma bɣiɣ ad ruḥeɣ ar lǧameɛ, mačči s ddreɛ, mačči 15 leǧwameɛ, bac akken ad ruḥeɣ ɣer lǧameɛ. Ma bɣiɣ ad ruḥeɣ yiwen n lǧameɛ, xas d aqdim, ma tesɛiḍ la foi, tumneḍ, ruḥ ad truḥeḍ. Nekkni xeddmen 5 étoiles. Wala xeddmen les hôtels, xeddmen les usines, xeddmen les mosquées 5 étoiles. Ad ssefsaden aman, aman ur nesɛi ara. Yerna cinq fois par jour, c'est une perte de temps. La ṣaḥ ma txedmem les égouts, txedmem l'assainissement. Ah, aql-aɣ dimanche. Dimanche atan xeddmen atan. Dimanche i travail, dagi c'est le week-end. D vendredi-nni-nwen dihin. Voilà, hani, et ça travaille. Ça travaille, voilà. Tettwalim, dagi d tiɣlaq. Voilà, dagi xedmeɣ ay atmaten, lluzin-agi xedmeɣ. Donc, wagi d ddwa i ttesṭukin daxel. Xedmeɣ dagi, ɛusseɣ deg yiḍ daxel lluzin-agi. Xedmeɣ diɣ yiwen n lluzin nniḍen anda d-xeddmen directement ddwawi-agi, Doliprane-agi. Voilà, yerna d aččemɣar i d-ruḥeɣ ar da. Ruḥeɣ-d d amɣar, 43 sna. 53 sna, pardon, i d-ruḥeɣ ar dagi. D amɣar, yerna ssexdamen-iyi bien, normal. Fkan-iyi lqima, fkan-iyi leqder. Kuni ay nesɛedda lḥif dihin, bac ad taliḍ i le grade neɣ bac akken ad k-id-tṣaḥ une promotion. Ilaq ad tiliḍ d mmi-s n leḥram, ilaq ad tiliḍ d abandi, ilaq ad tiliḍ d amakar, d axeddaɛ, d afenyan. Neɣ ad tiliḍ tesɛiḍ, yeǧǧa-yak-d baba-k lulu. Ha-han ay atmaten, atan lluzin nniḍen akken, akken anda d-yettban. Hata. Lluzinat partout. Ha-tan ay atmaten. Umbeɛd, mačči ala lluzinat i xeddmen. Ah, ya Ḥmed Aberkan, dɣa, keččini dɣa lluzin, lluzin, tessenɣiḍ-aɣ s lluzinat. Ah, teččareḍ la Kabylie d lluzinat, neɣ? Bien sûr, amek ihi? Wagi, tagi d tamussni. Tagi d la science. Ah, wa la science, attan, قل هو الله أحد الله الصمد, الفتح رئيسته, neɣ amek akken tura. Din i yella savoir. Ah bon? Ah ouais, walaɣ-t. Lqern u 15 n sna d nnefs. Ulac acu i d-yewwi. Xeẓẓer kan Fransa. Iḍelli kan i tefra lgirra. Ah, iḍelli kan. Ah, nezwar-iten à l'indépendance. Lɛar nezwar-iten. Atan. Akini yiwen, ah, ččan akk l'Afrique. Ami, amek i tt-ččan? S yes-k keččini? S kunwi tt-ččan? Ah, ččan akk l'Afrique. D kunwi s tt-id-ifkan, d kunwi s d-yettak. Diɣen takis, ad teẓrem akk, ay Iqbayliyen, belli ttxemmimen i warraw-nsen. Amek i ttxemmimen i warraw-nsen? Bennun-asen les stades. Ha-ten stade. Ha-ten toutes sortes de stades. Le hand, le volley, le karaté, le rugby, aseɣli, tiqqar, amayaf ẓengu xalaf, tiqcit, ayen i k-iɛejben ad tleɛbeḍ dagi. La bille, la toupie, ayen i k-iɛejben ad tleɛbeḍ. Ha-ten. Ana dinna leɛben les boules. Mbeɛd illa wanda diɣ ara leɛben, muqel ay atmaten. Ha, nekkni, la wilaya de Tizi Ouzou, annect n leɛǧeb, tesɛa yiwen n stade, ur yesɛi ara lgazon. Atan lgazon, ay atmaten. Ishel maḍi, maḍi. Ẓẓut, ttṭayit, dɣa dayen. Atan lgazon. Ah. Ah, mačči ala lluzinat i xeddmen ziɣen. Ih. Safi dinna, les gribades, les mosquées, les commissariats, akken akk yellan ibarajen. Din Muḥemmed ibarajen, ẓriɣ acu, mačči d abaraj n waman. Ah, ya winnat. Ibarajen iɣallen. Laman. Mačči n waman. Ahna d akk les week-ends du dimanche. Arraw-nsen akk ara leɛben, zhan akk. Atan d aberkan, d aqehwi, d aɛrab, arraw-nsen akk ils sont bien. Mačči d amarci n tkeryas dagi, xaṭi. Le parc, le stade-agi, ulac sandwicheur, ulac, ha-t-a. Ulac aparkinger, ulac sandwicheur. Ukan am nekni tura, ma tufiḍ-d yiwen dagi kan, ay yettemɣilliw, yettemɣilliw dinna, aweḍ 10000. Ana les bus i d-ttawin les joueurs. Ewa. Kul yiwen icɣel d ccɣel-is, kul yiwen icɣel d yiman-is, kul yiwen icɣel d lxedma-ines. Ewa. Akka. Ad nruḥ ad nekcem ad nwali ciṭuḥ. Hop. Attendez, monsieur. Ah, merci, c'est gentil. Allez-y. Merci. Allez, bon courage les jeunes. Voilà, d yiwen n le respect. Parce que nekk yiwen ufus wwiɣ-d avilu, yiwen ufus yeṭṭef aportable, ben, yuzzel-d meskin, yelli-yi-d tawwurt, yerna mačči s uqendur, mačči s učamar, mačči d lmuslim, d amunafeq, neɣ d agawri, neɣ d akafriw, neɣ mkul yiwen amek i s-semman. Ahan ihi, wwiɣ-ken-id ad twalim ciṭuḥ lmatch i lestad-agi n Friḥa, neɣ Iɛeẓẓugen. Dagi kul tiɣmert s lestad ay atmaten. Yella littseɛ i useɛwel-nsen. Voilà. Atan nɛedda ar tili, yella uzɣal, ay atmaten. Ana d les robinets n waman ma bɣa ad tesweḍ. Les toilettes ulac win yettɛassan les toilettes dagi, ay atmaten. Ɛedda f yiman-ik tesweḍ. Kan ad ggareɣ avilu-agi. Ruḥ ad waliɣ ma llan waman. Zeɛma, wa Muḥ, uɣal-d waman. Ah, ur ẓriɣ ara, wali. Aǧ ad nwali. Ad nwali ma uɣalen-d waman, axaṭer. Ah, lɛerḍ uɣalen waman. Aḥeqq Rebbi. Wa, les robinets-nsen spécial. Ṭṭu ad tesweḍ, ad yexsi. Ah. Les toilettes, ulac win, widak akken n JSK yettɛassan les toilettes, ulac-iten. Dinna d tizedyanin, d timelḥanin, tkecmeḍ les toilettes-nni n lestad Tizi Uzzu, xas qqen allen-ik, qqen anzaren-ik. I rriḥa. Surtout iẓẓan n Leqbayel amek ttraḥen. Tellement ad iwet seksu n 15 jours i yeqqim deg ufrijider, yerna tekkes trisiti, ṣafi yuɣal d asemmam. Alarmi aḍerg akkenni, teẓriḍ, taddart kamel ad testraḥ. Allez, ha-t-an ay atmaten. Voilà. J'espère newwi-ken, tḥewsem ciṭuḥ yid-i. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Wigi ay atmaten mačči d inselmen, wigi d ikafriwen, akken i sen-tsemmam, wigi d arraw n Ɛisa. Ḥemmlen dderya-nsen, ha-ten-ad ttawin-ten-id, leɛben abalun, neɣ kul yiwen d acu i ixeddem dagi tura, axaṭer kul amḍiq d acu-t, kul yiwen d acu la spécialité-ines, wa les arts martiaux, wa d abalun, wa d le hand, wa d le volley, wa d le basket, wa d tiqqar, wa d amayaf, wa kul yiwen d acu. Label akken i wen-d-nniɣ, la toupie. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, maca ad tekkes trisiti. Ad ruḥen waman. Ilaq ad ruḥ ad d-awiɣ aɣrum, maca ad ifak. Ad d-awiɣ tacekkart uyefki, ma serban-d neɣ ala. Dɣa wali-d awren ma yewwi-d Si Muḥ n Ɛli. Ah, d-yewwi ara acḥal ayagi ulac awren, meskin yetten akka. Oh, ay ssiɛqa. Maɛlic. Aya, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Dagi ad wen-d-nini.